Witam was, Rostomili. Jesteś na hołdzie. Jeszcze nie najwyżej tam, ale tutaj troszkę niżej. Hołda skalny we Łaziskach Středních. Już o tym godą nie raz w moich filmach. Zobaczcie się, jeśli żeście jeszcze nie widzieli filmy ze Łazisk. Ostatnio 3 filmy żeś zmajstrował, a wcześniej pół roku do zadku jeden film. A tu kominy, elektrownie, Łaziska i Princok, kolonio robotnicza Princok. Słuchajcie, a dzisiaj chcę wam porozprawiać o czymś takim inkszym. To jest ekstra tajlik. No, nie publikuję poza piątkami nic, ale tu będzie taki ekstra tajlik z kuli wojny na Ukrainie. I chcę wam powiedzieć, co Ukraina łączy ze Śląskiem. Co nas łączy? Te dwie nacje, Ślązoków i Ukraińców. Farby. Mamy takie same, prawda? Górnośląskie i ukraińskie. Żółto-modre, modro-żółte, a tak naprawdę złoto-modre, bo farba heraldyczna to jest złote, a nie żółte, i srebrne, a nie białe. Ale my to tak bardziej einfachowo robimy. Toż można to zamiennie na to gadać. Skąd się wzięły te farby? Niektórzy myślą, że Ślązoki to wzięły od Ukraińców. Nie, Ukraińcy to stoły od Ślązoków. I już będę wam to eklerował. We XIV stuleciu był taki książę Władysław Łopolczyk. Był on księciem łopolskim i on miał tam rozmaite tytuły, ale między innymi był też panem na Rusi, czyli namiestnikiem króla madziarskiego Ludwiga Madziarskiego, a u Madziarów mianowanego Ludwigiem Wielkim. Tam z nim działał i on dał mu takie reskirowanie Ruś Halicko. Ruś Halicko, Ruś Kijowsko, dzisiejsze tajle, dzisiejsze place Ukrainy, i on tam reskirował w 70 latach XIV stulecia. I dał swoje farby, bo tak było, jak reskirok daje farby placom, które reskiruje. I bez to stąd się to wzięło. Żółto-modre farby wziął Władysław Łopolczyk od Andegawenów, bo oni mieli już od dawna właśnie złoto-modre farby w herbie. I Łopolczyk miał tego złotego adlera na modrym tle. I dał te farby Ukraińcom i oni uczynili się złotego lwa na modrym tle. Teraz powiecie, że no ale lew nie ma herbem ukraińskim. No bo oni to nieskorzy pomienili na trójząb i jest złoty trójząb na modrym tle. Jużek wylos na hołda 389 metrów nad poziomem morza. Taka jest tabula, aby dało sprawiał dali. Ukraina i Śląsk bez stulecia były pod rozmaitymi reskirunkami, albo były związane z rozmaitymi landami. I Ukraina była ze Rosją związana, z Polską. Tam były te reskirunki na ich placach. Potem jeszcze jedna tajla zachodnio Ukrainy i ze Habsburgami, i jeszcze wcześniej we średniowieku ze Madziarami. No i w 91 uzyskała nieprzynależność. Ale już wcześniej, w 1918 roku, chyba w styczniu, ogłosiła nieprzynależność, ale nie skorzy pora miesięcy przyszły bolszewiki, no i teraz tej nieprzynależności było, i
stali się tajlom Związku Socjalistycznych Republik Sowieckich jako Ukraińsko-Socjalistyczna Republika Sowiecka. A Śląsk, no to wiecie, też był na zaczątku w państwie wielkomorawskim, jeszcze w czasie można powiedzieć państwo Samona, no a potem był rozgrywany, roz był u Polaków, roz u Czechów, aż do 1194 roku, kiedy stał się nieprzynależity. I tak to trwało aż do 1627, de facto, a de jure do 1815, no i był związany ze rozmaitymi rozkierunkami, ze czeskim rozkierunkiem, z austriackim, z pruskim, z niemieckim, no i w 1922 roku wschodnio Tajla, mało Tajla, po ranoście powiatów, krysów trafiło do Polski, a w 1945 większość Śląska trafiło do Polski. No a pamiętamy jeszcze w 1920 część Śląska przeszła do Czechosłowacji, Śląsk Łopawski i zachodnio Tajla Śląska Cieszyńskiego, który też w 1920 został potajlowany na Olzie. To tak fest krótko. Słuchajcie, jeśli chodzi o nieprzynależitość, no to Śląsk też bił się o, można powiedzieć tak dyplomatycznie, o nieprzynależitość. Po I wojnie światowej też były takie aspiracje, co by Śląsk był nieprzynależitą republiką, ale to się nie udało, bo to były takie dyplomatyczne zabiegi. No jak wiemy, Śląsk został rozczłonkowany bez 3 landy Niemców, Polaków i Czechosłowacji. Ja, tu mamy landschaft na gruba godą o tym właśnie, o tej grubie też tak ekstra specjalnie we osobnym tajliku. Słuchajcie, tu kiedyś była fana na wierzchu Polsko, potem dorobili Śląsko taką mniejszą i są pozostałości. No, myślę, że to wiatr urwał, bo tu są srogie wiatry. Mono kiedyś Śląsko fana zaś tu zawiśnie. Postaram się o to. A ja będę rozprawiał dalej, co łączy Śląsk i Ukraina. Tak, widzimy, że Putin za bardzo nie uznawał ukraińskiej nacji. I no, godo, że to są ruskie landy, ruskie place, to, że Ukraina tu są ruskie place. No a co Poloki gadają o Ślązokach? No to samo, że Śląsk to są polskie place, a śląskiej nacji nie ma. No i Poloki gadają to wprost, nie ma nos i my o to dużo mamy żal do polskiego rozkierunka. Toż chce się nos jakoś wymazać. Kolejna sprawa to, że my są od lat dręczeni od obcego rozkierunka. Sowiety dręczyły Ukraińców, Sowiety dręczyły Ślązoków. Te roski to dali, Rusy tam kontynuują. Poloki dręczyły i dali, dręczą bez to, że nie uznawają naszych rechtów. Tu zniszczyli nasza kultura, rozgrabili wszystko i od 1926 roku od wojewody grażyńskiego, który tu fest polonizował, no to są takie naprawdę smutne czasy dla Śląska. A jeśli chodzi o polski rozkierunek co do Ukraińców, no to w połowie XVII wieku kozaki biły się o to, co by być taką samą tajlą wożną, co Litwa i Polska w Rzeczpospolitej łobojga narodów. Chcieli zmajstrować Rzeczpospolita trojga narodów, ale polski rozkierunek się na to nie zgodził, no i potajlowali Ukraina, Rusy wzięły wschodnio Tajla, z tego co wiem, i zachodnio została przy Rzeczpospolitej. Na Śląsku Ślązoki są niestety we mniejszości te roski i większość personów godo po polsku. Na Ukrainie Ukraińcy nie są we mniejszości, ale
Myślę, że większość mieszkańców Ukrainy, tych Rusów, no tam pora 90% je Rusów, no i ale też tych Ukraińców godo po rusku, bo tych wszystkich Ukraińców, których z dom, no to oni gadają, my говорimy po-ruski, a nie po ukraińsku, mimo że czują się Ukraińcami. I te młode pokolenie Ślązoków też, które czuje się Ślązokami, dopiero szkoli się śląskiego. Ja też durść to robię i nie godą idealnie po śląsku, za co przeproszą. I ta świadomość nacjowo na Śląsku odżywo, tak samo świadomość nacjowo od tego zagrożenia na Ukrainie też odżywo i to wzmocnio Ukraińców, tak samo jak nos Ślązoków, jak chcą usunąć pamięć o nas, zniszczyć nasza kultura, nie dać nam gotki, no to my się kuplujemy i to wszystko trwa. Toż tak jak myślę, nie wiem, czy tak naprawdę je Bartłomiej, może ty wiesz to, szrajbni, ale z tego co ja się trafił, to większość Ukraińców godo po rusku, nie po ukraińsku. Tutaj na Śląsku teraz mieszka mocka Ukraińców i myślę, że my teraz musimy się z nimi solidaryzować. Toż no, ja też znam osobiście Ukraińców, że z nimi robił, teraz też współpracuję z nimi i oni teraz przeżywają ciężkie chwile. No i wojna, ta wojna to nie ma taką einfachowo sprawa, to roztomajte łony się na to złożyły, ale nie możemy usprawiedliwiać tego, że ktoś najeżdża i bombarduje kraj, land, kaj giną niewinne persony. O to się rozchodzi, prawda? Jak wojoki się chcą prać ze sobą, jak w toczce wojny, to niech się kaś trafią na pustym polu i niech do siebie strzelają, nikt im tam nie zabroni. Ale kiedy giną cywile, a tak się dzieje, no to już jest tragedia i my musimy brać w obronę tych Ukraińców. To tyle na dzisiaj. Myślę, że no, taki też trudny tajlik, ale no, mógłbym się ino zatrzymać na farbach i na Opolczyku, a że trochę już zaczął politykować. Nie chciałem na tym kanale tej polityki, ale będę już się starał od tego odchodzić. To jest taki ekstra tajlik. Abonirujcie mój kanał, filujcie Facebook, Instagram. A jeśli chcecie więcej polityki, to nacjowo liberalno-śląską opcję na Facebooku i na Instagramie. Tyle na dzisiaj. To do już zaś sława Ukrainie i chwała Śląskowi. Pyrsk.